Salut, ech begréissen Iech hei zum Guild Wars 2 Halloween Special vu Videogames vun der Lu. Fänke mer och hei zu Löwenstein un, kucken eis e bëssen d'Dekoratioun un. NCSoft huet sech do gutt Méi ginn, dat heescht mir hu grad gesinn de den Léiw, deen ass e bëssen zerstéiert, do geschitt nach méi domadder, dat gesi mer méi spéit. An hei hu mer Käerze ronderëm fléien, d'Leit lafen als Geeschter ronderëm, also d'NPCs. Dat ass schonn ganz lieweg gestallt. Jo, dat hei ass elo den éischte Video, an zwar vun genau gesot 4 Videoen. Firwat 4 Videoen? Ma well NCSoft huet dat Ganzt an verschidden Act opgedeelt. Dat hei ass elo den éischten Akt, wéi jo gelies huet, an deen ass ab dem 22 Oktober online gewiescht. An do si dann schonn déi éischt puer Saachen agebaut, wéi hei elo zum Beispill en Jump Event bei der Mystischer Schmiede, déi elo esou e grousse Kessel do ass. An ech hunn natierlech erëm verkackt, dat wär erëm ze schéi gewiescht. Dowéinst hu ech mer awer e bësse Méi gemaach an dann awer gefilmt no e puer Versich, déi ech gebraucht hunn, fir dat einfacht Sprungrätsel hei ze packen. Jo, an mir gesinn och elo gläich, wat geschitt, wa mer dann uewe sinn. Bon, war also net ze vill ze erwaarden, well et ass jo schliisslech einfach gewiescht. Mee voilà, si mer verkleet ginn. Do huet een dann verschidden Verkleedungen, déi een dann ka kréien. Hei e bëssen geschnitzt. Ja? Oh, hallo. Kucke mer eis elo mol d'Schnitzeljagd un, déi NCSoft organiséiert huet. An zwar sinn hei och am zu Löwenstein wou mer ugefaang hunn. Ech hunn zwar elo en aner Charakter geholl, well ech mat mengem Main Charakter dat scho gemaach hunn. Dat heescht do kritt een dann esou e speziellt Item, voilà, per per Post geschéckt. An dat Item brauch ee fir Geeschter ze fannen. An et si am Fong Geeschter déi eppes mam Verrückter König Thorn heescht deen. Erfrischend. Dat ass quasi esou d'Halloween-Gestalt vu Guild Wars kann een nennen. A mir sichen d'Biographie vun deem. An dat ass iwwerall zerstreet. An dann huet kritt een ëmmer esou Hinweiser. An hei ass och schonn den éischte Geescht direkt niewendrun, fir dann een natierlech e bësse gesäit wéi et geet. Voilà, hu mer esou en Impuls geschéckt, fir dann eng verdächteg Stell ze fannen. Da klicke mer drop. Bei mir gibt's keine An dann Leckereien. kënnt och schonn de Geescht. Ich Well bin et zielen am engem dann Abenteuer. d'Geschicht, meeschtens vun hirem Liewen, déi si dann all gestuerwen, logescherweis, wann et Geeschter sinn. An déi hunn ëmmer iergendeppes ëmmer mam, mam König Thorn ze dinn. Voilà, klicke mer hei do duerch. Äusserst Duerch Inventar interessantes voll. Kostüm. Voilà, da kréie mer esou eppes. An do stinn dann elo zwee esou Hinweiser drop fir zwee verschidden Plazen halt. Dat heescht do kann een da bësse sou den eegene Wee goen, dat ass net onbedingt der Reihenfolg no. Voilà, den éischten Hinweis war jo Tief im Schlamm, wo all der Unrat Löwensteins fließt. Majo, wou kann dat sinn? Ma an den Ënnerwaasserkanäl. An do muss een e bësse lafen. Also ech soe ganz éierlech, ech hunn net alles Selwer fonnt vun deene Schnitzelpunkten, nennt een dat esou? Ech weess net, vun deenen Hinweiser halt. Ech hat mer am Ufank e bësse Méi awer ginn, fir et selwer erauszefannen. Dono hunn ech dann nach op Guildwiki gekuckt an zum Beispill dat heiten, do wär ech och net op d'Iddi komm, fir esou déif an den Ënnerwaasserkanal kucken ze goen. Mee bon, ech hat jo awer d'Iddi verstan. Dat war Erfolg genuch fir mech. Voilà, an hei hat ech och nach zoufälleg dann deen dote begéint, deen hat ech net, mech huet nach schnell gezähmt. Voilà, an lo hu mer hei, si mer beim Spot, dann hu mer den Aquasignal geschéckt, ech war eng verdächteg Stelle, an dann halt den nächste Geescht fonnt. Den zielt also erëm seng Geschicht. Kucke mer eis elo net un, dir kënnt jo pauséieren, wann iech dat interesséiert. An dann hu mer den nächsten Hinweis. Jo, am Fong, wou ech deemools fir d'éischt gemaach hunn, do stung jo dann do mat den, den, wéi huet dat scho geheescht? Such dort, wo die Nachfahren Krytas begraben liegen. Da hat ech am Fong elo hei gemengt, dat ass dann zu Löwenstein, déi al Stad. Dat war am Fong net esou de Fall, mee egal, war dann zoufälleg wou ech dat dann awer fonnt hunn. Ech hat quasi falschen Hinweis fir de richtegen Dénge geholl. Voilà, hu mer dann all 6 Deeler zesummen, kréie mer esou e Buch. An dat ass am Fong och en Item, wat elo fir Level 8 schon net esou gutt ass. Mee bon, gesäit cool aus. An dann schon en klenge Spoiler op den nächsten Deel, am zweeten Akt sinn dann erëm nach nei Biographiessäite bäikomm. A wann een déi dann och all fonnt huet, dann huet een halt erëm seng Kollektioun kritt, huet dann och e bësse besser Stats a gesäit och e bësse méi impressionant aus. Wat gëtt dann nach esou ze maachen? Ma iwwerall op der Welt gëtt et esou Candy Corn, wat een ofbaue kann. Dat kann ee fir déi verschiddenst Saache gebrauchen. An zwar zum Beispill no hei Ich habe unglaubliche sou Angebote. Géigestänn, déi een temporär just huet, leider. Ech hätt cool fonnt, wann een déi ëmmer hätt, déi sou Skins. Hei zum Beispill Schëld vum Mound. Dann hu mer hei e Bou a Form vun enger Spann, fannen ech gesäit richteg cool aus. An hei dann nach e Stab, Ihr braucht's, deen och ich richteg cool hab's. ass. Wéi gesot, dat sinn halt alles esou temporär. An et ginn awer och speziell Rezepter. Hei elo si mer elo beim Kach. Dat heescht, dir kann da speziell Saachen kachen, wat dann och méi Bonie ginn an hei an do. An dozou brauch een dann dat Candy Corn. Oder wann een et einfach Ich ësst, da kritt een e bewege Buff etwas. Ich bin ein oder en Beweger. Erfolg. Dat heescht, de monatlechen Erfolg am Oktober ass halt fir genuch Candy Corn z'iessen.